Ice aboŋoso technical, ice aboŋoso osomero ikes. And they're there. Ijo anapakin akon akalengo ejok, icikakin ijo ekon ekisin ejok ejok. Ŋai bo iwanyuni ebe apolou ejai ekisin ŋun? Kotoma airabet wok kosabiti kalo, itatami akiro nu ikeunotor isulai lu idwe ludidik lu euriete kotoma Teso. Ejai kede Marcella Ariso, atumunan na iswamai kede ipesur ludidik. If children have become sexually active, prevention is better than cure. So icamuni ijo icumain ikoku ekato? Acamuni, yes. Acamuni eoŋ, why? Listen, yeah. Acamuni eoŋ, why? Because when a child reaches a certain age, as a parent, mam ijo ilosi ajautenen. Ejai kede Honorable Simon Peter Opolot, ememba lo airabet lo egwoikit ituŋa lu Bukua lu Kanyum. Don't support abortion. Ituŋa ebe epotu, do kwana bo olemar, itejo kata choose nat ilimun ijo no wera. Mam ŋac epotu apotu, le tamata aberu na epol iŋarakina inyo, ikoku yen idwe lu, edarata kesi. Ŋes abaka araut inyo, edaran. Inyo bo euta apugan aswam, ido bo inyo bo ebeit oni da aswam, kwape ituŋa lu iboie kede idwe lu? Ekoto ejai very serious fines also. San 4 lu atupuruc toni isawan 6 lo aparan. Airabet wok, arucokini ijo kede eŋarenon kon.